KCP MC da leiriba ichinaw singsu meetei nongsa ngaktani Arambai ichinaw singsu meetei nongsa ngaktani Aikhoi ichinaw masen nungsi chanana leiminasi. Progressive na KCP MC progressive na Arambai tengol da thamlakhiba warning adugi matangda Arambai tengol gi Robin mangang khwairakpamna wafam khara thamlakli hana di Facebook da naha singna pangai hainabana makhal amani hojikti wase luraklabanina aina eti gi muhut chinjaraga wafam amata thamjage KCP MC progressive na afafata kanthadana Arambai tengol da hektamak warning tawbasidi yamna laibak masa tadi naha singi asauba Aikhoi na fajanba ngamaktaba yai hojiki oiriba situation asida Aikhoi machen yengtinaba matamdi suoi oide mafam matam ama chimbirao natraga Aikhoi na sinjau haibra aduga high level da yam lemna CMI tathukta chintaunaси natragadi mairik pidagi maijawi olakpada naungjadoisi kanasunate imalaiba asini Arambai tengol na kanagisu misangchangba natraga mayokta lepa lekhide sunatangi iraisa ama oina arang asoi kodimak khara yengnaduna ngakminasi haijabani 13 August ki concert ka yeti gasu hiram amata damali leina jade KCP MC progressive ki contact ngaijari thagachari haina funduli panbayawadi Arambai tengol ki ubin mangangna thamlakli wa pharmacy KCP MC progressive ki social media Facebook page ta Arambai tengol warning torkiba warul adugi matung inani KCP MC na thamlakli wa pharmacy adudi 13 August ki wathok to chena ba miyoising Arambai tengol gi miyoising na kankhatpa man monda party gi mayok to kudum bisinglakli badu afaba oiroi nasagi mongfam tijabaga pangkhak oigani KCP MC progressive na changsilakpa lambidagi handokho Arambai tengol gi mixathina basu makhata na tawba yaroi laibak thugaibada Arambai tengol na kankhatpa taragadi Arambai tengol gi mathakta athingma thamlakani iraisa ama oina party na pakhalakpa thabaksinda apel penda phungdokpadi matam chuppada taramna oi kudom bichinglaga awat pas haraklagadi waidigi tamthiba yeknaba oirakani kawgunu mama mapa imu manung singnasu Arambai tengol gi mingda leibak khabai khara sariba nachanasu singsu matam lairingai fajin punsin hobana punamaki yaifaba oigani makhatana Arambai tengol gi iraisa singna party gi mayokta kalak kanjau hulaklagadi chapchaba thabak paikakani KCP MC progressive standing committee haiwa wafam sing thamlakhiba lairabani